ใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะมีเวลาใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้ If anybody has any questions, then please feel free to ask. We still have some time remaining. If you contemplate about the attachment to the body, you haven't actually given up attachment to the body at the time of death. You feel a little bit of fear comes up. And what happens during the rebirth process if you die in that instance with fear? สำหรับคนที่พิจารณาร่างกายในชีวิตนะครับ แล้ว แต่ว่าเขายังมีความยึดมั่นในร่างกายนะครับเพราะว่าร่างกายนี้กำลังจะแตกดับไปแล้ว ถ้าเกิดความกลัวเพราะมีความยึดมั่นในร่างกายก็อันนี้มันจะส่งผลต่อการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณนั้นอย่างไรครับ พิจารณาไปแล้วกลัว ก็เป็นคนปฏิบัติธรรมอยู่พิจารณาร่างกายแต่ว่าเวลาร่างกายแตกดับไปแล้วก็เขายังมีความยึดมั่นถือมั่นต่อร่างกายของเขาแล้วก็เกิดความกลัวในขณะที่กำลังจะตายอยู่ครับแต่แสดงว่าเขาไม่ได้ฝึกซ้อมพิจารณาไว้ก่อนที่ความตายจะมาถึงพิจารณาในขณะนั้นเขามีความห่วงความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายมากก็เลยเกิดความสะดุ้งกลัวนี้จิตที่จะไปบังเกิดแล้วแต่กรรมที่ทำไว้กรรมที่บำเพ็ญไว้ตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนบัดนั้นน่ะถ้ากรรมอันไหนเป็นกรรมนิมิตให้ผลเขาก็จะจับนิมิตนั้นไปเกิด If fear arises like that, it's most likely that one practiced not a great deal at contemplating the body, so that fear to a stronger degree would still arise like that. And upon the death of the body, then whatever actions have been most predominant in that person's lifetime, a nimitta arises due to that, whether it be good or bad. It creates what is called a kamma nimitta or a kamma vision, and the mind goes out and attaches to that, and it's that which takes the mind off to its next rebirth. ถ้าเราสั่งสมบุญบารมีสั่งสมความดีไว้มากเมื่อร่างกายจะแตกดับแล้วกรรมนิมิตก็จะมาปรากฏขึ้นแล้วจิตเราก็จะจับกรรมนิมิตนั้นไปบังเกิดถ้าเราสั่งสมกรรมที่ไม่ดีไว้มากมาตลอดชีวิตของเราพอร่างกายจะแตกดับกรรมนิมิตที่ไม่ดีก็จะมาปรากฏขึ้นและใจของคนนั้นก็จะจับนิมิตนั้นไปเกิดมันฉุดกระชากไปตามกรรม If in one's life one performs a lot of goodness and develops oneself in a wholesome way, then at the time of death, as the body is about to die, then this vision, this kamma vision which arises will be a good one, and the mind goes out and attaches to that. If one has lived one's life in a very unskillful, unwholesome way, then there will be a corresponding vision arise within their mind, and the mind goes out and attaches to that, and it's these visions which take the mind on to the next rebirth. นี่ถ้ามนุษย์เราเกิดขึ้นมาสั่งสมความดีไว้เนี่ยถ้ามีภพมีชาติมันก็เป็นกำไรเพราะเราสั่งสมบุญบารมีไว้มีภพมีชาติบุญบารมีก็นำไปสู่สุคติภพเนี่ยถ้าบางคนเกิดขึ้นมาแล้วสั่งสมบาปสั่งสมสิ่งที่ไม่ดีไว้เนี่ยอันนั้นก็ถ้ามีภพมีชาติก็ขาดทุน If one lives one's life developing goodness and wholesomeness in one's life, then should it happen at the time of death, if there are still future births remaining, one is not finished one's practice, then the goodness that one has done will be like one's profit, or the benefit that one receives. This will take one on to a more fortunate rebirth. But if one has lived one's life in a very unskillful way, immorally, then it's like that's their loss upon the breaking down of the body. เพราะฉะนั้นเราควรที่จะไม่ประมาทเนี่ยมันเป็นบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมไว้ That is why we should not be heedless in how we live our lives, always going about developing goodness, developing these spiritual perfections as much as we can. การแสวงหาทรัพย์ภายนอกก็แสวงหาได้เพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตหนึ่งเท่านั้นแต่เราก็ต้องไม่ประมาท
คือเราทุกคนต้องพยายามพัฒนาจิตใจของเราให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น One can go about living one's life in the world, acquiring wealth and possessions to some extent just to achieve a degree of happiness in the world, and that is okay, but one should never neglect developing oneself through the practice of the spiritual practice. Yeah, sorry, this one here. So it's a question about the role of formal meditation practice. Ajahn seemed to be saying that if your mindfulness is very good, then when something arises, you can just let it go. But that if you're unable to let it go, then it's appropriate to return to your object of meditation to give yourself some more grounding. I was wondering if you could expand a little bit upon that. เขาโยมก็ขออาจารย์ขยายความที่อาจารย์พูดอยู่ว่าถ้าสติของคนเราก็เข้มแข็งพอถ้าเกิดอารมณ์ขึ้นเราสามารถที่จะพิจารณาแล้วก็ละความคิดอันนั้นออกไปถ้าไม่สามารถที่จะทำได้ก็ต้องกลับมากำหนดสมาธิอยู่ก็เลยอยากจะให้ท่านอาจารย์ก็ชี้แจงและอธิบายเพิ่มเติมในกระบวนการอันนี้ด้วยครับแต่ความจริงที่ถามมานี่ก็มันเป็นคำตอบหมดเลยนะการที่จะมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ได้เราก็ต้องบำเพ็ญสมาธิกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกฎฐานบทใดบทหนึ่งเมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็จะส่งเสริมให้มีสติเข้มแข็งขึ้น But actually the answer is, in a way, it's in the question as well, because if through the developing of concentration one is giving rise to the strength of mindfulness. โดยปกติแล้วคนทั้งหลายถ้าไม่บำเพ็ญศีลสมาธิเนี่ยสติจะไม่เข้มแข็งหรือสติอ่อนมักจะขาดสติเมื่อมีอารมณ์ความโลภความโกรธเกิดขึ้นสตินี้จะอ่อนนี้ใจก็จะไปรวมกับอารมณ์ใจนี้ก็จะไปยึดถืออารมณ์ว่าเป็นใจของเราจึงเกิดความโลภไม่มีที่สิ้นสุดจึงเกิดความโกรธอาฆาตพยาบาทเนี่ยนี้เมื่อเรารู้ว่าสติเราไม่มีกำลังที่จะต้านทานอารมณ์ได้ไม่สามารถที่จะอดทนอดกั้นต่ออารมณ์ได้ต้องมาฝึกสติไงมีก่อน When one is through keeping moral virtue and developing concentration, this gives rise to the strength of mindfulness. If mindfulness is strong, it can see whatever thoughts, moods and emotions arise within the mind, or you could look upon this mental defilements of greed and anger. One can see whenever these arise within the mind. However, if one's mindfulness is weak, then it's not able just to be an objective view of these things when they arise. It goes into these emotions and it will go along with them. เราอยากให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเราก็ต้องออกกำลังกายเล่นกีฬาจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงยกของที่มีน้ำหนักมากได้นี่ใจเราไม่ค่อยเข้มแข็งไม่ค่อยแข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังทางใจการออกกำลังทางใจนี่คือการทำสมาธิเมื่อทำสมาธิมันจะส่งเสริมให้มีสติเข้มแข็งเมื่อสติเข้มแข็งสตินี้จะมาควบคุมใจได้ If one wishes to have a strong body, then it's necessary that we exercise or even lift weights and do different things to make the body strong. If one is to go about making the mind strong, then it's necessary that we develop concentration, and through practicing concentration one develops the strength of mindfulness, where one is able to see whatever arises within the mind and be able to separate the mind out from these or to let these things go from the mind. เมื่อเรามีสติสมาธิเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นอารมณ์ชัดเมื่อสติปัญญาเห็นอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีอุบายปัญญาที่จะพิจารณาละอารมณ์ความโลภละอารมณ์ความโกรธละอารมณ์ความทุกข์ออกไปจากใจเนี่ยสติก็จะกลับมาอยู่ในปัจจุบันแต่ถ้ากำลังสติปัญญาไม่มีกำลังที่จะพิจารณาละอารมณ์ออกจากใจเนี่ยจึงให้กำหนดสติกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดสติกลับมาที่คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธในใจเราเนี่ยเป็นการตัดอารมณ์นั้นออกไปก่อน
if one's mindfulness and concentration is firm or strong, then whenever thoughts and emotions arise within the mind, it is able to reflect upon these. It can see them, reflect upon them, so as to let them go from the mind. However, should it happen if one's mindfulness is weak, then one is unable to reflect upon these, to let them go. And it is at that time that one has to know it is time to return to one's meditation object, so as to strengthen one's concentration and consequently give rise to stronger mindfulness and wisdom. ต้องมีสติปัญญาที่จะเห็นอารมณ์ที่เห็นอารมณ์จึงจะละอารมณ์ได้แต่ถ้ากำลังสติปัญญาไม่มีกำลังแบบที่กล่าวไว้ว่าถ้าสติปัญญาไม่มีกำลังที่จะพิจารณาละอารมณ์ให้กำหนดสติกลับมาทำสมาธิสัก3 นาที 5 นาทีเดียวความคิดอันนั้นมันจะหายไป It actually requires a degree of strength to one's mindfulness and wisdom to actually see whenever things arise within the mind, and then like you asked, if it is not strong enough to actually perceive things when they arise or unable to let things go, then it is necessary to return to paying attention to one's meditation object, even if only for a short time, just to re-establish one's concentration and strength of mindfulness. จริงๆแล้วการที่จะเสริมสร้างกำลังสติปัญญาจริงๆต้องประกอบด้วยศีล 5เป็นพื้นฐานมีสมาธิเป็นท่ามกลางแล้วสติปัญญาตรงนี้จะเกิดขึ้นแล้วสติปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้แหละจะคอยตัดกิเลสหรือละกิเลสหรือทำลายกิเลส If one is to strengthen one's concentration, then one requires a foundation of moral virtue or the moral precepts. They serve as one's foundation for the development of concentration. And through practicing concentration, this gives rise to the strength of mindfulness and wisdom. And it is through mindfulness and wisdom that one is able to reflect upon things that arise within the mind and be able to let them go. นี่คนเราทั้งหลายเนี่ยบางทีมีศีล 5เป็นปกติแต่ไม่มีสมาธินี่สติปัญญาของคนมันตัดกิเลสไม่ได้เพราะว่าสติปัญญาไม่คมตัดกิเลสไม่ขาดนี่ต้องสติปัญญาจะให้คมต้องรับด้วยสมาธินะต้องมีสมาธิสติปัญญาจะคมพิจารณาอะไรก็ขาดปล่อยวางได้ง่าย If one only has moral virtue but no concentration, then whenever the mental defilements arise within the mind, you're not able to let them go from the mind because the mind has no strength or sharpness, and it's necessary to sharpen the mind through practicing concentration to give it strength so that whenever anything arises, one can cut through whatever has arisen. Yes, please. Ajahn, is it necessary, sometimes we have to sit with pains in our body to be patient. Could you apply the same reasoning if you have, say, feelings of self-doubt or regret? You may sometimes just have to stay with that feeling rather than returning to the meditation object, just to sit with that feeling, not suppress it and investigate it as such. บางที่คนเราเวลานั่งสมาธิหรือปฏิบัติอยู่ก็อาจจะเกิดทุกขเวทนาและก็ปกติแล้วก็ต้องอดทนต่อความรู้สึกอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นอารมณ์อย่างอื่นอย่างเช่นแบบความลังเลสงสัยก็ยังต้องทำเช่นเดียวกันไหมอาจารย์ต้องอดทนกับอารมณ์นั้นแล้วก็คอยสังเกตดูอารมณ์นั้นหรือว่าแค่พยายามที่จะไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่แล้วก็กลับมาดูอารมณ์ที่เรากำหนดอยู่ครับที่ทำนั้นใช้ได้หมดเลยที่โยมพูดใช้ได้หมดพยายามตัดอารมณ์นั้นมีความสงสัยแล้วก็ถ้าเรายังแก้ความสงสัยไม่ได้ก็ให้ตั้งสติกลับมาปัจจุบันนะมันคล้ายๆกัน Both approaches, as I understand it, as Ajahn is answering it, is suitable, or they work in terms of, if, say for example with doubt, then you can watch this doubt, reflect upon this doubt and try to let it go. If you're unable to do that, then that's when it's time that you return to your meditation object and change your focus and focus upon that, and this will allow those feelings to fall from the mind as well, and the mind will return back to the present moment. Yeah. Can I extend on that question? For an hour or so,
order to understand the body, should we concentrate on the meditation object, let's say the breath, while the pain in the leg continue to get worse? But do you advise that the meditation continue and don't shift the posture unless the pain is become so unbearable? While in the meantime, try to concentrate on the meditation object, which is the breath. เวลานั่งสมาธินานๆแล้วก็เกิดทุกขเวทนา ก็เขาก็ถามสองอย่างหนึ่งควรจะอดทนต่ออันนั้นจนกว่าจะทนไม่ไหวแล้วก็ค่อยขยับนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็เวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็แค่พยายามที่จะอยู่กับอารมณ์ที่เขากำหนดอยู่นะครับหรือว่าควรจะไปกำหนดอย่างอื่นอย่างเช่นแบบทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นนะครับก็ตอนแรกใช้ความอดทนก็ถูกแล้วนะอดทนไปก่อนแล้วให้มีสติอยู่กับกรรมฐานที่ภาวนานี่ถ้าอยากจะค้นคว้าดูความจริงของทุกเวทนาก็ใช้สติปัญญาไปพิจารณาทุกเวทนานั้นว่าทุกเวทนานั้นน่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะพยายามแยกจิตออกจากกายออกจากทุกเวทนาใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟว่ากายนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใจเราก็เป็นส่วนหนึ่งทุกเวทนาก็เป็นอาการหนึ่งเนื่องด้วยกายเนี่ยนะถ้าสติปัญญาเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของทุกเวทนาเนี่ยจิตเราจะปล่อยวางทุกเวทนาไปได้อาจจะมีทุกเวทนานั้นอยู่แต่จิตมันจะปล่อยวางได้มันไม่ทำให้จิตมันไหวในบางครั้งถ้าจิตมันเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของเวทนาจริงมันจะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดกายก็หายเวทนาก็หายอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งTry to patiently endure with any painful feelings that arise, and also turn your mindfulness to focusing upon that feeling. Try to investigate that feeling and see what causes painful feeling to arise. You see that painful feeling arises upon the body, and so if you reflect upon this, sometimes you are able to separate the mind out from the body to see that pain arises upon the body, it's not in the mind, so you can separate it out into three things. You see there is the body, there is the pain, and there is the mind, and so you can separate these things out. And this often doing this, you're able to let go of the pain or the mind's attachment to the pain, identifying with that pain, and so you can also reflect upon the body at that time to see that the body, when you're experiencing this pain, to see that the body is comprised of these four elements of earth, water, air and fire, and its nature is that it just comes together temporarily, and just to see that, just see the complete absence of self, of everything in there. And so this was another way of contemplating the body at that time and separating the mind out from the body and from the pain. แต่การที่จะพิจารณาร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนหรือการพิจารณาทุกเวทนาเนี่ยมันต้องจิตต้องมีกำลังของสติสมาธิปัญญามันจึงจะพิจารณาได้ However, to separate the mind out like this through contemplating the body, especially in particular contemplating dukkha vedana or painful feelings upon the body, it requires that one has quite a degree of mindfulness and concentration and wisdom already. แต่ในเบื้องต้นนั้นที่เราบำเพ็ญสมาธิบารมีบางครั้งจิตเรายังไม่สงบแต่มีทุกเวทนาเกิดขึ้นก็ให้ใช้ขันติคือความอดทนไปก่อนอาจจะทนสัก5 นาที10 นาทีถ้าทนไม่ไหวเราค่อยเปลี่ยนอิริยาบถแต่ถ้าทนไหวก็เราก็อย่าไปสนใจทุกเวทนานั้นให้กำหนดสติอยู่ที่กรรมฐานที่เราภาวนาบางทีทุกเวทนานั้นมันอาจจะบรรเทาบางไปก็ได้หรือหายไปก็ได้เพราะจิตเราไม่สนใจIf one does not have a strong degree of concentration and sitting in meditation and pain arises upon the body, then, as you say, sometimes you just have to endure with this feeling maybe for 5 or 10 minutes, just to go against and observe this feeling. However, after a while one may have to change one's posture, or you can have your mindfulness to focus upon the pain
and just investigate that temporarily, or even just stay with your meditation object and try not to pay any attention to the pain at all. And sometimes the pain can lessen because the mind is not giving it any attention. มันต้องฝึกที่จะรู้ต้องฝึกที่จะเรียนรู้กระบวนการของจิตของเราด้วยใจเราเองคือว่าฝึกบำเพ็ญสมาธิภาวนาไปในอิริยาบถนั่งสมาธิเดินกรมทำบ่อยๆเราก็จะฉลาดเองในกระบวนการของจิตเราจะรู้จักว่าเราจะกำหนดสติยังไงจิตจึงจะสงบมันจะค่อยๆเรียนรู้เข้าไป One frequently practices concentration, then one will become more wise to the workings of one's own mind, what it actually takes to make one's own mind peaceful, and for mindfulness to arise, to be in control over the working of the mind. And so it takes time through the practice of meditation to become aware to all that is happening like this. Yes, please. If all phenomena of mind and body are impermanent and empty of self-nature, who is it who receives the results of good and bad karma? ถ้ากายกับใจก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนนะครับแล้วใครจะเป็นผู้รับผลของกรรมนะครับเวลาใจที่หลงไปกับอารมณ์นะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยใจที่หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์อันนั้นใจไปกระทำตามอารมณ์นะอารมณ์เนี่ยความโลภความโกรธไม่ได้รับกรรมแต่ใจที่ไปกระทำผิดเนี่ยรับกรรมเหมือนคนที่เช่นมีความโลภเนี่ยขาดสติปัญญาเกิดอารมณ์ความโลภเนี่ยโยมวางโทรศัพท์ไว้วางกระเป๋าไว้ไปหยิบแล้วก็ตำรวจจับเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยนะแล้วก็มาระลึกได้ทีหลังเสียใจคือใจนั่นแหละไปรับกรรมนั้นแต่อารมณ์ไม่ได้เป็นกรรมอารมณ์เป็นเพียงอาการของจิตแต่เราไม่รู้เท่าทันอารมณ์นี้เมื่อใจไปกระทำผิดไปทำอะไรตามอารมณ์มีความโลภแปรของเขาเนี่ยปั๊บใจจะรับกรรมจึงบอกว่าการกระทำกรรมที่ดีก็ให้ผลที่ดีกระทำกรรมที่ไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดีอันนี้ใจเป็นผู้รับกรรม It is the mind which receives the fruits of kamma, whether good or bad actions. The mind receives the fruits of these. One in acting upon thoughts, moods and emotions which are being influenced by defilements, then if one goes along upon them, the defilements don't receive any kamma. It's the mind. One acts upon those things, and whatever the results are of those actions, it's the mind, it's the heart which receives the outcome of them. And so, for example, if greed is dominating the mind and one acts under the influence of this greed, you see somebody's telephone or bag just in front of you and you steal it and you get caught, then you receive the karma of this. Once being caught, is there is suffering within your heart upon realizing that you've done bad as well, and so the heart is always receiving the fruits of its actions, whether good or bad. ใจที่ไม่ต้องรับกรรมคือใจของพระอรหันต์นะหลวงพ่อชาท่านว่านอกเหตุเหนือผลเหนือดีเหนือชั่วคือใจที่เป็นอิสระไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์ของกิเลสไม่สามารถครอบงำใจได้ใจนี้อยู่นอกเหตุเหนือผลนอกความดีความชั่ว The only person whose heart does not receive the fruits of kamma which come about through the kilesas is that of a fully enlightened being, an arahant. Their mind has gone beyond both good and bad, and beyond how this process actually works. And so one has to be a fully enlightened being to actually not to break out of this process of how things work like that. ตรงนี้เป็นสิ่งซึ่งเข้าใจยากหรือว่าเข้าไปรู้ยากนะเข้าใจยากและรู้ยาก
นี้ผู้ที่จะรู้ได้ต้องบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเข้าไปในจุดนั้นละกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเข้าไปจึงจะรู้ได้ This is actually something which is very difficult to understand or to know, and one has to actually enter into the process of developing one's practice to the extent where one lets go of the mental defilements from the gross level, the moderate, and on to the refined level, where you actually see how this actually works and you will understand it for yourself. เราต้องพยายามพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้เหนือกิเลสอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของเรา Therefore one has to develop oneself so that one's mind is beyond the working of the kilesas of greed, anger and delusion. Old people now they seem to have suffering dementia. In that case, you would have mindfulness. So upon their death, what would then determine their next cosmic mission? So you're saying they have little mindfulness at the time of death? Because of dementia. Yeah. Yeah. Okay. และทุกคนนี้มีคนชราโรคความจำเสื่อมครับแล้ว ก็ดูว่าสติก็คงจะอ่อนด้วยครับเมื่อร่างกายดับไปแล้วก็จิตใจที่ อยู่ในสภาพนั้นมันจะเป็นยังไงครับเวลามันดับไปแล้วมันจะไปต่ออย่างไรครับก็เพิ่งว่าพูดยากนะอันนี้มันเป็นเรื่องของกรรมของแต่ละบุคคลถ้าเขารับผลแห่งกรรมนั้นเพิ่งว่าสติสมาธิปัญญาตอนนั้นน่ะกรรมมันตัวไหนจะให้ผลนะอันนี้มันที่ว่าโรคชราหรือว่าคนสติปัญญาสติหรือว่าความจำเสื่อมเนี่ยนะอันนี้มันอยู่ที่กรรมเขาว่าขณะที่เขาดำเนินชีวิตน่ะจนถึงณปัจจุบันนั้นก่อนที่ร่างกายจะแตกดับเขาได้สร้างบุญบารมีไว้มากหรือน้อยมันจะเป็นผู้ให้ผลแบบที่บอกไว้ทีแรก As I mentioned previously, what determines the next birth upon the time of death of somebody who has dementia or like very weak mindfulness faculties at that time, it is once again the conditioning of their heart, the conditioning of the mind that it's received throughout their lifetime. If they develop themselves wholesomely and perform many good deeds in their life, then it is this which will come forth at the time of death and determine the going on of the mind or the next rebirth. Likewise, if that person has failed to develop themselves in a good, wholesome way, then it is that which also yields its fruit at the time of death. The question is, what are refined defilements? กิเลสอย่างละเอียดเนี่ยถ้าความหมายของอาตมานะกิเลสอย่างหยาบเนี่ยคือความยึดมั่นถือมั่นในรูปคือร่างกายถ้าละกิเลสอย่างหยาบคือละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายหรืออย่างกลางละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้โดยเด็ดขาดอันนี้คือกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางเอานี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวแปลไม่ทัน When I refer to varying degrees of the defilements, the coarse and the more moderate degree of defilements, they are based upon attachment that we have towards the physical body, and so they are the more coarser types of defilements. กิเลสอย่างหยาบอย่างกลางเนี่ยจะละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยสิ้นเชิงเนี่ยอันนี้ความโลภจะดับความโกรธจะดับความยินดีในการทั้งหลายดับสนิทอันนี้คือกิเลสอย่างหยาบอย่างกลาง When the more coarse and more moderate defilements have been completely abandoned, then there is no longer any greed and anger or sexual attraction remaining within the mind. All that remains are the more refined defilements. ตอนนี้
ที่ถามถึงจะพูดถึงตรงนั้นแล้วนะ ตรงนั้นกิเลสอย่างละเอียดถ้าเป็นความหมายสมมุติของอาตมากิเลสอย่างละเอียดคือจิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียดความหลงส่วนละเอียดเนี่ยจะยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมเป็นตัวจิต For my way of explaining things or using language, then the refined defilements is namely a very subtle delusion which still exists within the mind, and that it is a delusion due to the mind attaching to the present moment, or importantly, the mind attaching to itself, to the knower as being the mind. กิเลสอย่างละเอียดเนี่ยคือใจเนี้ยจะหลงยึดมั่นถือมั่นอย่างหยาบนะขันธ์ห้ามีรูปใช่ไหมกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางจะละความยึดมั่นถือมั่นในรูปได้กิเลสอย่างละเอียดนี่คือว่าจิตดวงเนี้ยมีความสะอาดแล้วล่ะเพราะละความยึดมั่นถือมั่นในรูปแต่จิตดวงเนี้ยจะยึดมั่นถือมั่นในเวทนาความสุขส่วนละเอียดเนี่ยเป็นตัวจิตความจำได้ไม่รู้เป็นจิตสังขารความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีเป็นจิตการรับรู้ต่างๆเป็นจิตกิเลสส่วนละเอียดเนี่ยจิตดวงเนี้ยจะยึดนี้ทั้งหมดเลยเป็นตัวจิต The letting go of the coarser defilements or more moderate ones, they are dependent upon the body. If one is thinking of in terms of like these five khandhas of body, feelings, memory, mental formations and consciousness, then the first one, body, as upon the letting go of the coarse and the moderate defilements, the attachment towards the body has been completely let go of. However, the mind attaches to the four mental khandhas, attaching to the pleasant feeling in the mind as being the mind itself. The mind will attach to memory as being the mind itself, attach to its thoughts and emotions as being the mind itself, or attach to the knower, one's consciousness, as believing this to be the mind itself. คือที่แสดงธรรมเบื้องต้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแสดงธรรมแค่โสดาบันไม่อยากแสดงธรรมให้มันละเอียดขึ้นเพราะว่ากลัวโยมตามไม่ทันและไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้ถึงสภาวะนั้นได้ In the talk that I gave earlier this evening, I talked upon the Dhamma to the level of the attainment of the first level of attainment of Sotapanna, the stream winner, and why I did not speak on it to a higher level than that is because it may be difficult for you to actually follow and understand what I'm saying. อย่างละเอียดเนี่ยความหมายของอาตมาหมายถึงว่าจิตของผู้ที่บรรลุอนาคามีผลเป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์นี่ตรงนี้แหละจะเหลือกิเลสอย่างละเอียด When I refer to refined defilements, what I'm talking about is somebody who has attained to the level, the third level of attainment of anagami, or the non-returner. Their mind has been made clean, but it's still not yet pure, and so there are still subtle defilements still remaining within it. ตรงนั้นแหละมันเรื่องละเอียดจะอธิบายก็จะเรื่องละเอียด So this is a very refined or very subtle topic to talk about and to understand. Beg your pardon? เขาก็ขอให้อาจารย์ก็อธิบายถึงที่สุดเลยครับ เอาช่วงไหนล่ะจะเอาช่วงไหนช่วงละเอียดนี่เหรอ อริยมรรคของอรหัตมรรคเนี่ยเมื่อบรรลุอนาคามีผลเนี่ยนะจิตจะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลายจิตจะว่างมองโลกเป็นของว่างในระดับหนึ่ง Explaining as this lady has asked you, then has just asked, then for the final stage of practice, for one who has already attained to the level of anagami, the non-returner, practicing for the level of full enlightenment, then for such a person, they have let go of all attachment towards their own body, the bodies of others, and all material forms and objects, and so their mind experiences a great degree of emptiness. The mind is empty and looks upon the world as being empty also.
จิตของพระอนาคามีผลเนี่ยจะไม่มีความโลภดับสนิทนะไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ความโกรธนี่ดับสนิทความยินดีในกามทั้งหลายดับสนิทจึงได้พบกับความสุขที่แท้จริง For one already attained to the level of anagami, the defilement of greed is being completely eradicated from the mind. Likewise, the defilement of anger has also been completely eradicated from the mind, and sensory and sexual attraction towards both the world and other bodies, one's own body, that also has completely been eradicated or let go of from the mind, and as such the mind experiences a very true form of happiness. จิตเลยว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในกายบุคคลในวัตถุธาตุทั้งหลายแต่สิ่งที่ไม่ว่างคือจิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียดนี่แหละที่ว่าให้ฟัง The mind is free from all attachment towards one's own body, the bodies of others, and all material objects in the world. But what it's still not empty of is the mind's own attachment towards the mind itself. ความหลงของจิตส่วนละเอียดเนี่ยจิตตรงเนี้ยจริงๆแล้วเป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ยังมีความหลงส่วนละเอียดคือจิตตรงเนี้ยยึดมั่นถือมั่นในเวทนาของจิตละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายละเวทนาในกายแต่ยังเวทนาในจิตคือความสุขส่วนละเอียดเนี่ยจะยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวจิตยึดมั่นถือมั่นในความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิตยึดมั่นถือมั่นในสังขารความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีว่าเป็นจิตการรับรู้ต่างๆจิตเนี่ยจะยึดว่าเป็นจิตแม้นละอดีตได้แล้วละอนาคตได้แต่จิตติดในปัจจุบันยึดในปัจจุบันว่าเป็นตัวจิตอันนี้เป็นจิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียด By having subtle delusion still within the mind, as said just a little bit earlier, the mind has let go of all attachment and identification towards the body, and whenever feelings arise upon the body, then feelings upon the physical body, attachment towards these and identification with these is being completely let go of. However, feelings in the mind, the subtle and pervasive happiness which arises within the mind attaches to that as being oneself due to there still being subtle delusion within the mind. Likewise, the working of memory and perception in the mind attaches to that, believing that to be oneself. One's mental formations and imaginings, the mind attaches to them, believing them to be oneself. And likewise, the function of consciousness or the knower in the mind attaches and identifies with this knower as being oneself. And so the mind is always attaching to these four due to the power of this subtle delusion within the mind. เป็นจิตซึ่งมีความสงบเยือกเย็นใจตลอดทั้งวันทั้งคืน At this level, the mind is very peaceful and cool throughout the whole day and night. There's just this like constant peace. ถ้าร่างกายแตกดับเนี่ยในภพภูมิของมนุษย์เนี่ยจะไม่ได้บังเกิดในภพภูมิของภพต่ำไม่ต้องพูดถึงนะนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยปิดอบายภูมิตั้งแต่พระโสดาบันแล้วนะอันนี้ภพที่ละเอียดขึ้นมาหน่อยมนุษย์เทวดาพรหมเนี่ยไม่มีที่บังเกิดแล้วสำหรับคนที่ละกิเลสส่วนนี้ได้นะเมื่อร่างกายแตกดับแล้วจะไปเกิดในชั้นพรหมที่ละเอียดชื่อชั้นพรหมสุทาวาสพรหมแล้วก็จะไปพิจารณาจิตพิจารณาธรรมละเอียดตรงนั้นแล้วเข้านิพพานบนนั้น For one who has already attained to that level of being an anagami, practicing for full realization for the attainment of arahant, if they were to die at that time, not having fully completed their practice, then the mind will certainly not be reborn into any of the lower subhuman realms, nor will the mind be born in a celestial or deva realm, or even into a Brahma realm, a lower Brahma realm. The mind takes rebirth in one of the higher Brahma realms called the Sutavasa abodes, or namely the pure abodes. And it is here that the mind, upon reflecting upon the mind and upon the Dhamma,
that it will ultimately enter into Nibbana, but it will never ever take a human rebirth again. นี้ในภพภูมิมนุษย์เนี่ยมันไม่มีรังที่จะเกิดแล้วคือจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายตนแล้วเลยไม่มีที่จะมาเกิดนี้ถ้าผู้ที่บรรลุอนาคามีผลเนี่ยที่ร่างกายไม่แตกดับถ้าเขาจะบำเพ็ญภาวนาเพื่ออรหัตผลเนี่ยเขาจะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไปอย่างเดิมนะแต่ศีลทรงตัวเป็นปกติสมาธิจะละเอียดขึ้นเพราะไม่มีความกังวลใจอะไรปล่อยวางกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางได้แล้วเนี่ยนั้นสมาธิจะละเอียดขึ้นสติปัญญาก็จะละเอียดไปขึ้นไปอีก For such a person, upon the death of the body, why we say they are the non-returner is because there is no longer a body for them to return to, because they have let go of all attachment towards the physical realm, towards the physical body, and so hence the mind can never take rebirth into a physical body again. And however, the mind still has the subtle delusion remaining, and the course of practice for one at this level will always be the same path of developing sila, samadhi and panya, and each of these faculties or path factors will be growing in strength and becoming more refined to go about the corresponding degree of refined work that they have to do. สติปัญญาซึ่งละเอียดเนี่ยจึงจะเห็นอาการของจิตซึ่งเป็นเวทนาของจิตเป็นความจำได้ไม่รู้ของจิตมันเป็นอาการของจิตการนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีต่างๆก็เป็นเพียงอาการของจิตหรือการรับรู้ต่างๆซึ่งบางทีเนี่ยบางคนคิดว่าตรงนี้เป็นผู้รู้คิดว่าเป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์แต่มันยังไม่บริสุทธิ์แค่สะอาดแค่นั้น At this level, one's mindfulness and wisdom will be very strong or sharp or subtle, you could say, and it will see that these subtle feelings of pervasive feelings of happiness within the mind are not the mind itself, because they're merely a condition of the mind. Likewise, memory, mental formations, and the knower, this working of the knower within the mind, one's mindfulness and wisdom will actually see that these are merely conditions or functioning of the mind, but they are not the true mind or the actual mind itself. สรุปย่อดีกว่า ต้องมีสติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของจิตนะเห็นความไม่ใช่ตัวตนเนี่ยแล้วจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้ง4ขันธ์ And then one has to use one's mindfulness and wisdom to see the impermanence and absence of self in these remaining four mental khandhas of mental feeling, memory, mental formations and consciousness, to see the impermanence and absence of self and completely let go of these. จิตของพระอนาคามีผลไม่ติดอดีตไม่ติดอนาคตแต่ติดในปัจจุบันแต่จิตของพระอรหันต์เนี่ยถอนความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันออก The mind of the anagami has no attachment towards the past or the future, but it is still attached to the present, to the working of the mind in the present. However, for the arahant, the fully enlightened being, then they have uprooted all attachment even to the present moment. ไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งในอดีตทั้งในอนาคตทั้งในปัจจุบัน Thus having no attachment to the past, the future, nor to the present. หลวงพ่อชาท่านกล่าวไว้ว่าไม่ไปข้างหน้าไม่มาข้างหลังไม่หยุดอยู่คือไม่มีอะไรคือใจปล่อยวาง As the Venerable Ajahn Dtun would say, there is no going forward, there is no going back, there is no remaining still, there is nothing, there is just pure emptiness. นี้ถ้าใจนี้ยังละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายไม่ได้ก็จะไม่เห็นกิเลสส่วนละเอียด If one is still unable to let go of one's attachment towards this body, then one will never see the subtle kilesas that arise within the mind. นี่ครูบาอาจารย์บางท่านก็กล่าวว่าธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ There are many esteemed or enlightened teachers who may say that the nature of a fully enlightened mind is, they call it the Dhamma element. มันละเอียดนะสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจิตมันไม่ใช่จิตเลย This is very, very subtle. What we think is the mind is not the mind. ทุกสิ่งเป็นเพียงอาการของจิตเท่านั้นแหละ Because
all these things are merely conditions of the mind. จิตมันเหนือไปกว่านั้นอีกเหนือไปกว่าสภาวะของสิ่งที่ว่าผู้รู้มันเหนือไปกว่าผู้รู้นั่นอีก The mind is actually above all of these things. What we think is the knower, actually the mind is actually even above or beyond that as well. มันเป็นธรรมชาติของความบริสุทธิ์ที่ไม่มีในรูปไม่มีในเวทนาไม่มีในสัญญาไม่มีในสังขารไม่มีในวิญญาณจิตมันอยู่เป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่จิตของคนเนี่ยทั่วไปรูปก็เราเวทนาความสุขความทุกข์ก็เราสัญญาความจำได้ไม่รู้ก็เราความนึกคิดปรุงดีการรับรู้ต่างๆก็เราเนี่ยจิตของคนทั่วไปยึดทั้งหมดเลยเป็นเราจิตของพระอรหันต์เนี่ยจึงไม่มีในรูปไม่มีในเวทนาไม่มีในสัญญาไม่มีในสังขารไม่มีในวิญญาณ For the minds of ordinary people, they will always be attaching and identifying with the physical body, with feelings, with memories, mental formations, and consciousness or the knower. There will always be this attachment taking place to all of these. However, for the mind of a fully enlightened being, the mind has been liberated from all attachment to all of these, and so the mind does not attach or identify no longer anymore to the body, nor to any feelings that arise within the mind, memory, mental formations, or consciousness, the knower. The mind has now been liberated from all attachment to these. It's functioning outside of all of these. ใจตรงนี้หายากนะใจตรงนี้หายากเราต้องบำเพ็ญบารมีให้ถึงพร้อม This mind that I'm talking to is very hard to find, and so it's therefore one has to go about cultivating all of these spiritual perfections in abundance. พอพูดให้เป็นแนวทางแค่นั้นแหละแต่ว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้หรอก So I offer you this as a guideline in your practice, but it's very difficult to actually know this. คนที่จะพิจารณาจิตพิจารณาธรรมหรือพิจารณากิเลสอย่างละเอียดได้นี้มีจำพวกเดียวคืออรหัตมรรคคนที่จะพิจารณาจิตพิจารณาธรรมหรือพิจารณากิเลสส่วนละเอียดเนี่ยมีได้จำพวกเดียวคืออรหัตมรรค For anyone who is truly able to contemplate upon the mind or the Dhamma, one has to be an anagami, one who is practicing on the path to full realization for arahantship. ถ้าบุคคลซึ่งยังละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายไม่ได้ไม่สามารถพิจารณาได้ For anyone who is still not able to let go of any attachment to the physical body, then they are not able to reflect upon things of this level. พิจารณาได้แต่เพียงอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจกิเลสอย่างหยาบเท่านั้นแหละอย่างผิวเผินแค่นั้นแหละ At that level, one would only, for someone who is still unattained, when contemplating the mind, really we're just talking about contemplating the thoughts, moods and emotions that arise within the mind so as to let them go. เพราะบางทีนักปริยัติศึกษารู้จักว่าจะพิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าก็จริงๆแล้วพิจารณาขันธ์ทั้ง4ขันธ์ไม่ได้เพียงแต่ว่าพิจารณาเข้าๆได้อยู่แต่ไม่เห็นตัวจริง Those who are more scholarly will always tell you to contemplate all 5 of the khandhas, and but in truth you can only contemplate truly the body. The 4 mental khandhas that they're talking about, one cannot really investigate clearly into those. เราเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเบื้องต้นขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือสิ่งที่ผิดศีลธรรมอย่ากระทำจนตลอดชีวิตของเราจนหมดลมหายใจของเรา So let's just return back to the basics, and in this lifetime the word bad or evil, do not let it arise within your life. Always go about developing goodness and keeping moral virtue in your lives, and do this for your entire life. ให้เราบำเพ็ญแต่ความดีสร้างบารมีตามรอยคำสอนของพระพุทธองค์ไปจนตลอดชีวิตของเรา Always cultivating goodness in one's life by following in the teachings of the Lord Buddha, developing all of these spiritual perfections. ถ้าโยมทำได้เช่นนี้ต่อไปโยมจะมีความเห็นที่ถูกต้องไปจนกระทั่งทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ไม่พบชาติใดก็พบชาติหนึ่ง If you practice like this, then ultimately correct or right view will arise within your mind, and with correct right view
one will ultimately just keep practicing until ultimately, in one life or another, one must realize full enlightenment or nibbana. อดทนไปเถอะก้าวเดินต่อไปหนทางอันยาวไกลก็จะค่อยๆสั้นเข้ามา Just keep patient and just keep working on with the practice. Keep walking along, and ultimately, you will meet or arrive at your destination. ที่สุดแล้วทุกคนก็สามารถที่ทำใจให้ถึงที่สุดได้คือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน For ultimately, we're all capable of achieving the final goal, namely nibbana. แต่อย่าลืมนั้นณปัจจุบันนี้ขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่กระทำอีกต้องเอาตรงนั้นให้ได้ However, what is important is in this present moment, one must endeavor never to have badness or unwholesomeness arising within one's life, always performing what is good. ภาษาอังกฤษ So she's saying, so then it's necessary that we have to start off with reflecting upon the body first. ใช่ถูกต้องมีอารมณ์คือมีอารมณ์มีกิเลสเกิดขึ้นในใจเราคือเรียกว่าอารมณ์เราก็พิจารณาอารมณ์ถ้าจิตว่างจากอารมณ์ก็ต้องยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาก่อนถูกต้องพิจารณาให้ผ่านกายก่อน Yes, it is correct. We must start by contemplating the body first. And whenever, as I've said, whenever thoughts, moods and emotions arise within our minds, then we can reflect upon these so as to let them go. And then once the mind is free from thoughts and emotions, then we can take up the body for contemplation. ถ้าละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้จึงจะเห็นกิเลสอย่างละเอียดแบบที่ได้กล่าวให้ฟังเมื่อกี้นี้ And if we can let go of all attachment and identification with the physical body, then one can see clearly for oneself the subtle mental defilements that I was talking about just before. It can be a layperson. A layperson can be a sotapanna. What about sakadagami or anagami? Can the person still be a layperson and attain second and third stages of enlightenment, or do they naturally become a renunciant at some point? เข้าใจว่าก็โสดาบันก็เป็นคารวะได้นะครับแต่ขั้น2ขั้น3สกทาคามีอนาคามีก็ยังเป็นคารวะได้ไหมครับ หรือว่าจำเป็นก็ต้องออกจากโลกนะครับแล้วก็โดยมากพระโสดาบันพระสกิทาคามีผลเนี่ยเป็นคารวะก็ได้แต่ว่าถ้าจะพัฒนาจิตให้เป็นอนาคามีผลหรืออรหัตผลเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนจากศีล 5เป็นศีล 8ตรงนี้ยากนะตรงนี้ยากคารวะทำยากส่วนมากก็จะไปเป็นนักบวชประพฤติพรหมจรรย์การที่จะเปลี่ยนจากศีล 5เป็นศีล 8 As you say, for the first level of attainment of a sotapanna, a stream winner, and the second level, sagadagami, the once returner, one can still be living the lay life because they require a moral foundation of the 5 precepts. However, to attain to the third level of anagami, the non-returner, it is necessary that one is keeping the 8 precepts. For those that don't know, the important jump for the 8 precepts is it's the observance of celibacy, and so that's why it's more convenient or suitable to become a monastic, because one needs to keep these higher precepts to attain full enlightenment, or the third level or the 4th level of full enlightenment. Okay. มีคำถามว่ายังไม่ยกมือไม่ดีนะ Ajahn, we talk about technique of body control. ก็ให้ท่านอาจารย์ขยายความของเรื่องเทคนิคหรือวิธีการในการพิจารณาร่างกายครับให้
ให้ญาติโยมได้ทราบด้วยครับว่าแต่ละอย่างก็ทำอย่างไรครับพิจารณาร่างกายเนี่ยถ้าเรายังไม่มีสมาธิทรงตัวเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเราก็พิจารณาได้คือจะพิจารณาผมอย่างเงี้ยเราทำงานหรือเล่นกีฬาหรือว่าเรียนหนังสือเนี่ยถ้าหลายวันไม่ได้สระผมก็ไม่สะอาดเป็นปฏิกูลเนี่ยก็พิจารณาได้หนังเนี่ยร่างกายเราเนี่ยถ้ามาทำงานหรือว่าไปเล่นกีฬาเนี่ยกลับมาไม่ชำระร่างกายก็เป็นปฏิกูลเนี่ยก็พิจารณาผิวเผินภายนอกก่อนก็ได้หรือเห็นอะไรเราต้องรู้จักน้อมพิจารณาคือเห็นทำภายนอกเช่นเห็นคนเจ็บคนตายแล้วก็พิจารณาร่างกายไม่เที่ยงนะต่อไปเราหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยต่อไปเราหนีไม่พ้นความตายนะแล้วน้อมกลับมาพิจารณากายในกายตนอย่างเนี้ยเห็นคนอื่นเจ็บเห็นคนอื่นตายก็พิจารณาทำภายนอกแล้วน้อมกลับมาพิจารณาว่าเราก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน One can go about contemplating the body in a very superficial way. You could say, if one still does not have the strength of concentration, then on a more superficial way in our daily lives, we can contemplate the body. For example, you can reflect upon the nature of your hair, see the hair that is on your head, and that if you do not shampoo your hair after a few days, then its nature is that it is very greasy and undesirable. If hair was to fall off your head into food becomes dirty, and so there are ways that you could say, for example, reflect upon the hair, other parts of the body. Say, for example, the skin. Likewise, the skin, if you do not bathe frequently, the skin becomes very greasy and dirty, and it soils our clothes and things. And so one can always be reflecting upon the body in a more superficial way like this. And wherever one goes, if you see sick people, aged people, and what have you, or even dead animals, then you can also see that just as they are, your nature is just the same as them. Your body is comprised up of the same elements as they are, and so that you too must certainly meet with aging, sickness, and death too. เราสามารถพิจารณาร่างกายเราได้ตลอดเวลาเลยเวลาเราทำกิจเวลาอะไรผมขนเล็บฟันหนังกระดูกเวลาเราทำความสะอาดเราก็พิจารณาได้ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ So like this, we can contemplate the body all of the time. In our daily lives, we are able to contemplate, say, like hair of the head, nails, teeth, skin, body hair, and what have you. As we're cleaning the body, taking care of our body, we can always reflect upon these. แต่ถ้าจะพิจารณาให้เห็นในจิตเนี่ยต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานเป็นบาดฐานของจิตสติปัญญาจึงจะพิจารณาอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานมันจะเห็นชัดในจิต However, if one wants to see this clearly within the mind, then it's necessary that one has to have a foundation of concentration, giving rise to mindfulness and wisdom. One can reflect upon the loathsomeness of analyze the body in terms of 32 parts, and one can actually see more clearly and deeply the true nature of the body. สภาวะรอบๆตัวเราที่เราใช้ชีวิตอยู่ประจำวันเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้หมดเช่นตอนสมัยมาเด็กๆอายุ17-18นั้นเดินออกจากหมู่บ้านเห็นสุนัขถูกรถชนตายแล้วก็ไว้ข้างทางเดินผ่านนี่เห็นสุนัขถูกชนตายใหม่วันหลังผ่านตรงนี้ก็จะเห็นสุนัขนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนไปค่อยๆเน่าเปื่อยผุพังไปแล้วใจเราก็จะพิจารณาสัตว์ก็มีเนื้อหนังมังสานะสุดท้ายก็เน่าเปื่อยผุพังไปเราก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันเนี่ยมันเป็นการพิจารณาร่างกายนะสอนใจเรา In our daily lives, we are able to contemplate our environment around us and see contemplate the true nature of everything. And for example, there was a time when I was 17 or 18, and close to where I was living, there was a dead dog on the side of the roadway. And as the days went by,
coming and going from my home, wherever I would go, I would see this dead dog and see it go through this process of gradual decomposition, and I would reflect that this dog is just made up of meat, sinews, blood, bones, and what have you, just like my own body is. And so one can reflect upon the things around one that one can see in one's daily life. คือบางครั้งเนี่ยตอนสมัยเราเด็กๆอายุ17-18เหมือนกันช่วงนั้นแหละบางทีเป็นไข้ไม่สบายเป็นครั้งแรกเลยนะของชีวิตที่ฉุกคิดไม่สบายแต่ว่าจิตมันคิดนี่ร่างกายของเราไม่ใช่เหรอว่าเราเจริญวัยขึ้นมาเราคิดว่านี่ร่างกายของเราแต่ว่าเป็นไข้ไม่สบายแล้วก็เลยว่าทำป่วยไม่ได้จิตเริ่มคิดแล้วนะทำไมเราบังคับบัญชาให้หายป่วยไม่ได้นี่จิตก็ถอยตัวมาทำความรู้สึกว่าแสดงว่าร่างกายนี้คงไม่ใช่จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้เป็นการสอนใจครั้งแรกเลย Also, when I was about the same age, 17 or 18, there was a day when I had a headache and a fever, and up until then I'd always thought that this body is one's own, and then I reflected, so why is it that I cannot command my body to recover from this headache or this fever? And just this understanding arose within me that so this shows that the body is not the mind, and the mind is not the body. It's just kind of move back just a little bit and realize that I'm not able to truly take command over this body. Speak a bit louder, please. I didn't hear that. Yes. So sometimes you don't want to think, you don't want to do this, you don't want to do that, but it goes on its own, do it on its own, think on its own. So you just think that it has its own nature to do that, not I am doing it. ก็ในเรื่องการพิจารณาจิตอาจารย์ได้ยินไหมอาจารย์บางทีก็จะเห็นว่าจิตก็มันจะไปเองของมันเราก็ไม่อยากจะให้มันคิดแต่มันคิดไปเองของมันเลยก็การเห็นอันนี้ก็คือการพิจารณาจิตด้วยอาจารย์ว่าเห็นว่าจิตก็ไม่ใช่เราถ้าเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์มันก็เป็นการพิจารณาหรือวิปัสสนา Yes, if you can see the impermanence and absence of self of any mood, thought and emotion like that, then this can give rise to insight, to understanding. ให้หยุดคิดจึงรู้บางทียิ่งคิดยิ่งไม่รู้แบบหลวงปู่ดุลว่ายิ่งคิดไม่รู้ยิ่งไม่รู้หยุดคิดมันจะเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเกิดดับของอารมณ์ It's just like as a famous teacher, Luang Por Dun, said, if you stop thinking, you will know. The more you think, you will not know. Yes. พูดดังนิดนึงพูดดังนิด Yes, fear. Okay, I can't hear you.บางคนเขาว่าเราก็ควรพิจารณาความกลัวเวลามันเกิดขึ้นในใจของเราครับแต่บางที่ก็มันยากที่จะพิจารณาอยู่โดยเฉพาะถ้าสาเหตุของความกลัวนั้นก็มันอยู่นอกตัวเราแล้วก็ใจมันจะไม่สามารถที่จะพิจารณาหรือว่ามันไม่ยากที่พิจารณาในส่วนนั้นเลยควรจะวางใจอย่างไรครับหรือควรจะกำหนดอย่างไรครับในส่วนนั้นครับถ้าเรามีสติมีสมาธิเราก็สามารถพิจารณาได้จะอารมณ์อะไรหรือความกลัวก็แล้วแต่นะถ้าเรามีกำลังของสติสมาธิ
เราก็จะพิจารณาได้กลัวตรงไหนก็พิจารณาตรงนั้นแหละนะกิเลสเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นแหละเรากลัวอะไรก็ต้องพิจารณาตรงนั้นถ้าเรามีสติมีปัญญาก็หาเหตุหาผลและหาทางปล่อยวางได้ If one has the strength of mindfulness and concentration, then whatever arises in the mind, you can contemplate it right there and then, and let that go from the mind in that very instant. And so it can always be reflected upon at that time. With concentration, having the strength of mindfulness and wisdom, you will always be able to see these things, reflect upon them, and try to be letting them go from the mind. แต่บางทีกำลังของสติปัญญาไม่มีกำลังเนี่ยมันเลยพิจารณาละอารมณ์ออกไปไม่ได้ However, sometimes the strength of one's mindfulness and wisdom is not strong enough to reflect upon these things and let them go.แล้ว ในกรณีนั้นในขณะนั้นถ้าไม่สามารถทำอะไรก็แค่ให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ดูให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้แล้วก็กำหนดสติให้อยู่กับกำหนดสติทำสมาธิตัดความคิดนั้นออกไป Yes, one can reflect upon the Buddha, Dhamma and Sangha. However, it is important that you establish your mindfulness and cut out those thoughts which are, for example, causing you to experience fear. กำหนดสติทำใจให้สงบด้วยการทำสมาธิเดี๋ยวความนึกคิดปรุงแต่งมันจะหายไปแล้วใจก็จะว่างจากอารมณ์ If you focus your mindfulness upon your meditation object at that time, quieten the mind, try to concentrate the mind, then you will be able to allow these thoughts and emotions to fall from the mind, to drop away. Meaning, where is the mind when you're unconscious? Yes, when anesthetic is administered, all consciousness disappears. And when the effect of anesthetic is gone, consciousness comes back. How is it completed? ก็บางที่สมมติว่าคนเราในช่วงที่เขาอย่างเช่นแบบผ่าตัดแล้วก็หมอวางยาก็ทำให้คนนั้นก็สลบนะครับในขณะนั้นก็จิตมันอยู่ตรงไหนครับโดยการรับรู้วิญญาณมันอยู่ตรงไหนในขณะนั้นเราจะไปรู้ทำไมถึงไม่ได้ Why would you want to know? มันดีกว่ารู้ถ้ารู้ก็เจ็บไม่รู้ก็ดีแล้วนะมันสลบไปไม่รู้ก็ดีนะ It's actually good that you don't know, because if you did know at that time, you'd be experiencing great pain. ถ้ามันรู้ก็เจ็บพอวางยาก็สลบ